Kuphinde kwafunyanwa eminye imizimba ngaphantsi kobugoxo besakhiwo sase-Omonde eRhawutini, into leyo elithathe inani labantu abaswelekileyo yalibeka kwisithoba. It is significant that these two statues are unveiled in the year that we celebrate 30 years of the adoption of our democratic constitution. Mongameli Cyril Ramaphosa utyhile ngokusesikweni imifanekiso eqingqiweyo yamagqale ANC ubawo Nelson Mandela kunye nobawo uOliver Tambo nexabisa 22 million zeerandi kumasipala waseThekwini, KwaZulu-Natal namhlanje. Senibulise emakhaya kanandambi Ndodwa, Ndamba noPhumza, Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Lonyukele akutsho kwithoba inani lemizimba efunyenwe kwisakhiwo esidilikileyo e-Omonde eRhawutini. Umphathiswa wemisebenzi yoluntu nezakhiwo zophuhliso uDean McPherson naye utyelele indawo yeqhwayelo namhlanje, nalapha avakalise ukuba esi sakhiwo sakhiwe ngokungekho semthethweni kwaye kulindeleke ukuba abasemagunyeni banxibelelane neentsapho zamaxhoba kungekudala. Umphathiswa wemisebenzi yoluntu kurhulumente neziseko zophuhliso uDean McPherson unqinile ukuba ngokwenene ukwakhiwa kwesi sakhiwo bengekho semthethweni kwaye ukuza kuthi ga ngoku abakaziwa abanini baso, nanjengoko abasemagunyeni ngokophando lwabo befumanise ukuba akukho zinkcukacha zingqinayo ukuba ngokwenene kwafakwa isicelo sokwakha esi sakhiwo. The lessons drawn from this tragedy, Premier and Deputy Mayor and MMC, must lead to meaningful improvements in how we prevent, detect and respond to unlawful or unsafe construction. We must also give the public an opportunity to report illegal buildings. It was very clear this building should never have been built so close to an Eskom pylon like this. Kuvakala ukuba bebeli-15 abasebenzi bebekhona ngethuba kudilika esi sakhiwo kwaye abanye babo ibingabemi beli, abanye ingabemi baseLesotho, ukanti iintsapho zabo baswelekileyo azikaziwa. Today and in the days immediately ahead, our priority remains the people affected. We will consult widely with all relevant stakeholders as part of determining an appropriate way forward once those families have been able to grieve. UMcPherson weleke ngelithi kuza kunyanzeleka amasebe karhulumente anqubanise intloko ukufumana umhlahlandlela kwaye kuza kunyanzeleka ukuba urhulumente abambe uqoqo ukuqinisekisa ukuba azenzeki iziganeko ezikumila kunje. This incident has again exposed a fundamental challenge in how the built environment is regulated in South Africa. Responsibility for different aspects of building control, workplace safety, professional regulation and enforcement is spread across multiple departments and across different spheres of government, and this makes it incredibly complex. Ukuza kuthi ga ngoku akukabikho ngxelo ngabo basesibhedlele. Mongameli Cyril Ramaphosa ukhokele umsitho wokutyhilwa kwemifanekiso eqingqiweyo ebude bungu-9 meters yezithwalandwe zomzabalazo ubawo Nelson Mandela kwanobawo Oliver Tambo eThekwini. Kwintetho yakhe phambili ayenzileyo, umongameli uthe esi sibini sasidityaniswe bubuthandazwe yaye ukutyhilwa kwale mifanekiso eqingqiweyo kwenzeka kanye ngexesha lelizwe libhiyozela 30 okusungulwa komgaqo-siseko weli. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi lamaqabane ayengqondonye ngelizwe loMzantsi Afrika. As young leaders, they were united in the defiance of unjust laws and in forging a vision of a South Africa which belongs to all who live in it and where the people themselves shall govern. That was their overriding commitment to a principle that based the will of the people above anything else. Utsho ibalisa ngenyathelo lokusungulwa komgaqo-siseko weli ngubawo Oliver Tambo ekwathi emva kweminyaka njengomongameli wokuqala worhulumente wentando yesininzi, ubawo Nelson Mandela wawutyikitya njengowona ongumkhombandlela weli lizwe. And 10 years after that, it was Nelson Mandela who signed our democratic constitution into law. It is one of the great coincidences of our history
that the two partners of Mandela and Tambo attorneys were each to play such a pivotal role in the development and adoption of our democratic constitution. Kambe amaqela aphikisayo achasene nokwakhiwa kwale mifanekiso eqingqiweyo ngelithi yinkcithamali xeshikweni iphondo lijamelene nemingeni yokuqhwalela kohanjiso lweenkonzo kwanokuguga kweziseko zophuhliso. Njenge-Action SA asihambisani nokuthi kubekwe phambili ichuse ekubeni abantu bekhala ngentuthuko. Kuneyinkinga eziningi eThekwini esikholwa ukuthi zingaba into esiqhulwini kuhulumeni waseThekwini. Usapho lakwaTambo luthi kuyachulumancisa ukubona umnombo weqabane elinguTambo usanikwa imbeko. Ifamily yakwaTambo ikuthokozele kakhulu ukuthi ingene kwiprovince yakwaZulu Natal ukuzo-unveila i-statue sika-OR Tambo. Okuyinto ke enkulu kakhulu kuthina siyifamily. Umasipala waseThekwini ke kambe unelunda ngegalelo lemiqingqa eza kuba nalo kwezokhenketho. Liza kunyuka ixabiso lamafutha ngomso kweli okukuzemva kohlaselo kwilizwe lase-Iran ngumkhosi waseMelika nokwasirayeli. Ipetroli iza kunyuka nge-20 cents ilitha ngelixa idizili iza kunyuka nge-62 cents ilitha. Enkundla ephakamileyo ePitoli isikhabile isicelo sikaThabo Bester sokuba abuyiselwe kwakhona kwiziko loluleko iRhosi Mampuru. Ijaji ibichophele esi sicelo ithi akukho nto itenxileyo kwinkqubo elandelweyo nekhokelele ekubeni athunyelwe kwintolongo ibhongweni. Kwinyanga ephelileyo le nkundla yasikhaba isicelo sakhe sangaphambili ikhankanya imiba yenkqubo kunye nokungabikho kongxamiseko. uBester namhlanje uvakalise ukuba ukufuduswa kwakhe kwiziko loluleko iRhosi Mampuru ePitoli akho mthethweni. Itshantliziyo elichasene norhulumente wocalucalulo uShadrack Ganda uzikhabile izityholo ezenziwe ngulowo owayefudule ngumlawuli wezotshutshiso kweli bulelani ngcuka zokuba ukungabikho kobungqina nezixhobo kuko okuthintela ukuxoxwa kwamatyala eTRC okuphakanyiswe yikomishoni yenyaniso noxolelwaniso. Ebenika ubungqina kwikomishoni kaJaji Sisi Khampempe namhlanje neyasekelwa ukujonga unobangela ukulibaziseka kwalamatyala. Lamatyala aquka elo lokucinywa igama kwetshantliziyo elalichasene norhulumente wengcinezelo uJoe Gqabi. The suspicion that there could have been deliberate and concerted attempts to obstruct and interfere with the investigations into Joe Gqabi's assassination is reinforced by the fact that he was the highest ranking ANC executive ever assassinated in exile. The order to kill him would necessarily have originated from the highest authorities of the apartheid state. uShadrack Ganda wongeze ngelithi ukungathabathi manyathelo ngabasemagunyeni emva kocalucalulo kusenokwenzeka ukuba kwakungenxa yesivumelwano esathi senziwa ngaphambi kokuba ilizwe lizuze inkululeko. Some of the people who are appearing before this commission talk to. Some of them say that there was an agreement between to allow for the dispensation to take, for the new election to take place. Unjengele Tibelo Musigili uxelele ikomiti yesikhawu yepalamente namhlanje ukuba wayazi ngomhla wesibini kuJanuwari ka-2025 ukuba kukho umyalelo wokuba ichithwe iPKTT. Unjengele Musigili wayengumkomishonala amapolisa olibambela ngethuba umphathiswa amapolisa kwikhefu elikhethekileyo umnumzana Senzo Mchunu ekhupha incwadi eyalela ukuba ichithwe iPKTT ngomhla wama-31 kuDisemba ka-2024. I only became aware of the email on the 2nd of January when I was back in the office. And I must indicate here that upon the investigation on the 2nd, and the other thing that has drawn my attention to the directive was the media inquiry that was forwarded to me by the national spokesperson.
And I think at the time, all media houses, News 24 already published the directive of the disbandment of the PKTT. It has then required of me as the then acting national commissioner to investigate and to want to understand whether this is the truth of what is on the media space. And subsequent, I have received the WhatsApp message from the national spokesperson on the same matter. Njengele Musikili uthi kwimbalelwano ye-email awayifumanayo eyayichaza ngokuchithwa kwe-PKTT kwakukho ne-email angayaziyo ukuba yayiyeka bani nanjengoko yayingafani nezinye zamagosa aphezulu esipolisa awayebandakanyiwe kuluhlu lwabo babethunyelwa ezi emails. This was sent to other 5 people, CC'd to them. The mail was the 4 of us, and it was also sent to the minister's advisor, Mr. Vusi Pikoli, or Advocate Vusi Pikoli, Ms. Mokhosi, who is the minister's communication director, Mr. Mtembu CU, as well as Mlandu. And then there was the 5th addressee that also received the same mail, which reflected as home13404@gmail.com. Limisela umhla wesithathu kuJuni ityala labasolwa abathandathu abatyholwa ngokubulala umqhubi kaBolt nongumi waseNigeria uIsaac Satlat. Lo kaSatlat ubonakala kushicilelo oluthe tshitshilili kumakhasi onxibelelwano ekrwithwa ngamadoda nekuvakala ukuba afaka isicelo sokukhwela. Igqwetha lomrhanelwa wesine nowesihlanu lidize ukuba eli tyala linobuzaza kwaye inkundla isaphanda nzulu. Today it was a postponement. The court made a postponement due to investigations which still needs to be conducted. It's a very sensitive matter, so they want to make sure that everything is on point with their investigation. However, what we made clear to the state was that we are going to plead on all the counts which are going to be preferred against us, particularly for accused number 4. I'm also informed that the matter will be taken to the High Court, so we're also waiting for the indictment so that we can finalize this matter. There will be no need to go for trial, as we'll be pleading on all the counts. As for accused number 4. Ukanti lowo umele usapho lukaSatlat uyalincoma indlela eliqhutywa ngalo elityala kwaye uthi unethemba lokuba bulungisa buza kufumaneka. Swift measure and the speedy arrest of all the suspects were very commendable. And we commend the South African police for this wonderful job they've done so far. And we believe that they will do more to tighten all loopholes, as well as the investigating officers involved in this matter. Abahlali baseNelson Mandela Bay eGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni bathi mihla le baphefumla ivumba lelindle kwaye izindawo ezininzi ezichaphazelekayo. Abahlali bathi xa becela uncedo abalufumani maxa wambi lufika selumonakalo umkhulu kakhulu. Ilindle elingena ezindlini zabahlali baseNelson Mandela Bay libeka ubomi babo emngciphekweni wokugula kwaye abahlali bathi abahoywa ngumasipala wabo xa becela uncedo. Yasinukisela lento abantwana bafaka inyawo dlala pha xa bedlala ibhola pha obvious baenda bevasa nenyawo pha, so it means yasikhosta nyhani lento karhulumente yabo. Kukho nomnye ke kwalapha ekuhlaleni aba bantu badla ngocelwa ba umuntu makayolahla inkunkuma agalele pha kule folo yalamanzi. Yenye yezinto ezenza ba makube wesi apha ebheka ukuthi toilet ikhona idrain alapha inyuke mntaka mama icabala amanzi ayithalaze nezo siciko sentsimbi thobozeke iphumele eyadini seyingunumber 2 seyinto yonke seyitoilet paper qunguthuli nje. Ukanti imibutho yasekuhlaleni ithi le ngxaki yelindle ixhaphakile kwizitalato ezininzi. It's a common thing. You can go to different wards, you will definitely find a sewage spill.
It's bad, the situation. Umasipala iNelson Mandela Bay ubongoza abahlali ukuba basebenzisane nabo ukuzama ukulwa le ngxaki. We are doing a conditional assessment of our infrastructure across the metro. We will be commissioning a sanitation master plan that's going to look into some of the pipes and priorities in terms of actually replacing them. That work is currently happening. I think we are preparing to go out to the market to appoint a professional service provider to start the sewer master plan. And ultimately, obviously, from there, we generate an investment plan that will be able then to phase out in terms of implementation. Abahlali kulo mmandla bathi le ngxaki yelindle ineminyaka engaphaya kweshumi ingathathelwa ngqalelo ngurhulumente. Komiti yePalamente ejongene nenkcitho-mali karhulumente iSCOPA ithi iza kunika ingqwalasela kwindlela abachitha ngayo imali oomasipala. Usihlalo wale komiti uSongezo Zibi uthi oomasipala mabathabathe uxanduva ngokusebenzisa gwenxa imali ekumele ukuba incedise ekanjisweni kweenkonzo eluntwini. Lo kaZibi uthi baza kutyelela kwakho iphondo laseMpuma Koloni kulandele ingxelo yomphicothi-zincwadi ebonakalisa ukuba imaqongo nangakumbi imeko koomasipala beli phondo. Ikomiti yePalamente ejongene nenkcitho-mali karhulumente iSCOPA ngamafutshane ikwiphulo lokunika ingqwalasela ngokumandla kwinkcitho yemali ingakumbi koomasipala ababini baseMpuma Koloni, iOR Tambo Municipality kunye neBuffalo City. Usihlalo wale komiti uSongezo Zibi ulumkise ngelithi iSCOPA ifuna ingcaciso ngokulahleka kwezigidi zeerandi kwimali endaweni yokuphuculwa kweziseko zophuhliso. The reason we're looking at municipalities together with the Portfolio Committee on Cooperative Governance is that every business that is supposed to employ people is in a municipality. If municipalities spend 3% of their budget on infrastructure instead of 8 to 10%, you are going to have a problem with water, with electricity, and so on. And therefore, we intend, together with the Auditor General and the Special Investigating Unit, to focus on some municipalities that are critical, as well as some of the capital projects. Nambuzo ngokuba eliphulo lisungulwe ngabuni kwaye lijolise ukuqhuba ixesha elingakanani. We started last year. In fact, the hearings that we are having over the next 2 weeks in Parliament are a year later. In March last year, we were at OR Tambo District Municipality in the Eastern Cape, which is very important to the tourism sector in the Eastern Cape, down the Wild Coast and so on, is critical for farming, especially small-scale farming, etc. We went to Buffalo City. Farmers need Buffalo City, the motor industry, manufacturing sector, etc. So this is a follow-up. Ukusukela ngoku de kube yiPasika, iSCOPA siza kupheka ngemibuzo amaqumrhu karhulumente, amasebe kunye noomasipala ukuze ababandakanyekayo kurhwaphilizo bajongane nengalo yomthetho. Kakhulu ke mamqwathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukele ekhaya ndikwamkeleke kwidesika yam yemozulu. Mna ke bethuna ngegama ndikuthabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi masiyijongeni ke nantsi imozulu loye ke mbukele siye siphawulweni kaloku kokuqala iziganeko zethu ke zemvula nomoya kuMzantsi Afrika ngokubanzi nawe uyabona apha ekhaya kuhle kucwenga kakhulu kulapho lonke laphaya entshona koloni ngamandla ke futhi kwiindawo ezikufuphi nonxweme phaya koFredendal ekuseni futhi amaqondo okutshisa wabo aphantsi anciphile efika ku10 degrees babuye ke ngemini ngomso bavala usuku noko sele kumyoli kucwengile phaya ngala-30 nje abe nanye ngokubanzi ke kwakhona masijongene amaqondo akho okutshisa kaloku aphantsi naphezulu sifundeke iphondo lokuqala eliphaya lona ephondweni laseMpuma Koloni njengakwindawo ezininzi ke mzontsundi wam kaloku phaa kumazantsi futhi nentshona yelaphondo koRhafu kaLadokhwe Beggersdorp ekomani phaya kuyabakala phaya inkwankce ekuseni futhi namafu angephi phaya ngenxa yamaqondo okutshisa phantsi ka8 degrees ekuseni ngokubanzi futhi benjenje ephondweni laphaya eFree State impela ke kakhulu kwindawo ezininzi ezithanda ukuphakama zelaphondo phaya koSasolburg kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela amaqondo okutshisa phantsi ifana nqowa ke phofu naphaya koFrankfurt ngo14 degrees kanti imozulu yenjenje phaya ephondweni lasentshona Koloni mpela mbukeli wam ekhaya kumantla gxabe kumazantsi olaphondo futhi napha kumathi koGeorge
o-Oudtshoorn futhi ekuseni naseKapa loduma phaya umyoli kucwenge kakhulu ekuseni bevuswa ngu-15 degrees kanti ke benjenje futhi ephondweni lapha ye-Northern Cape ngamandla ke futhi ke kumantla koKurumane nakoKimberley futhi kwindawo ezikwimpuma elaphondo sikhona iziganeko kakhulu zokuxhaphaka kwezulu elisebekele impela futhi nezo ndudumo kwasekuseni ngomso bevuka naphaya ngorhatye kanti baphila ngolu hlobo futhi ephondweni lapha ye-Northwest impela futhi ke mbukeli kumantla futhi nombindi welaphondo njengapha koMahikeng futhi ekuseni futhi zezo ziganeko zezo mvula zithe xhaxhe yonke lantsasa naseKlerksdorp ngathi kubande futhi ekuseni kanti phaya ephondweni laseGauteng apho sikhoyo thina ngalomzuzu impela ke kundlunkulu welaphondo kusePretoria kaloku apho phela phaya ekuseni futhi ngamafu angephi futhi naphaya koBonkonspruit eSprings kusanetha nje yonke intsasa yangomso wena nyuka nami ngokubanzi sijonge phaya ephondweni laphaya eLimpopo ngamandla ke mbukeli phaya koBilabile futhi ekuseni kuyafefa nje yonke lantsasa ngo-19 degrees naxa unyuka futhi phaya koThabazimbi kusasibekele yonke lantsasa kududume ngo-20 degrees futhi ebusuku kanti phaya eMpumalanga baphila kanje phaya koSikhukhuza futhi ekuseni zezompula zithe gqa yonke lantsasa ngenxa ka-28 degrees napha koStanderton futhi ngathi kubande xa bevuka ngexesha lasekuseni lelashumi nje likhatshwa sisihlanu vume ekhaya ndivale ndisonge imozulu phaya kwaZulu Natal ngamandla ke futhi kumantla welaphondo phaa koNewcastle ekuseni futhi kuyafefa yonke lantsasa napha koVryheid bevusa ngamaqondo okutshisa phansi ishumi likhatshwa sisine mna ndikuthanda kangaka xa ijele miyoli Kamnandi mawethu.